think her rootedness is so strong. It's so part of who she is. She's a singer. She is a singer, that's it. Tha i a' dèanamh rudan cho exciting agus i a' dol gu leth de dh'àiteachan, och, nuair a thig i dhachaigh, chan eil rinne ach Anne, Anne againne. Tha iad ag ràdh rium, oir bha iad ag ràdh rium, gun do thòisich mise a' seinn nuair a bha mi beag bìodach, agus a' chiad turas a bha mi air àrd-ùrlar, 's ann aig banais, banais Maime agus Aonghas Gillies à Lìonacro, nuair a bha mi 4 bliadhna a dh'aois. Tha 19 taighean ann an Lìonacro, na croitean, so dh'fhaodainn-sa ainmeachadh cuideigin a bha a' seinn às gach taigh. So, bha thu a' faighneachd an robh fios agam gum bithinn òran pàirt nam bheatha. 'S dòcha gun robh, chionn 's sin mar a bha e. Bha seinn cho nàdarrach ann an Lìonacro. Leis a sin, bidh mi ag ràdh gun robh mi cho, cho taingeil gun d' fhuair mi blasad air Lìonacro mar a bha e air feadh bliadhnaichean, a chionn 's airson a' chiad 10 bliadhna, bha e fhathast mar a bha e fad 50 bliadhna. Agus bha daoine a' seinn ann an dòigh gu math nàdarra. Bha fhios agad, cha b' e rudeigin a bha daoine a' dèanamh air àrd-ùrlar airson daoine. 'S cha robh iad ag iarraidh gum bi daoine ag èisteachd ann an dòigh foirmeil. I first met Anne on the Isle of Raasay. I was working on the Isle of Raasay, and Lynn Rowe, that used to run the Raasay Outdoor Centre, I'll always remember her saying, "Oh, there's a woman coming for an interview to work in the office, and she's from Skye, and she's beautiful, and she's a singer." And I'll always remember that phrase, some kind of phrase like that. I think I knew then. But anyway, we met, and that's it. I think her rootedness has always been there as far as I'm concerned. I've got more knowledge about her stories. I kind of know where the songs come from now 'cause I've seen her sing so many times. She's a singer. So it could be in the hall, it could be around the kitchen table, it could be with the kids, or it could be in a big festival, a big stage. It's kind of what she is, not what she does. It's what she is. Tha mi air a bhith eòlach air Anne riamh, agus tha i air a bhith an aon rud fad mo bheatha, tha mi a' smaoineachadh, ageless. Aithris dhomh gur ann really mu bhith farpais a tha seinn dhìse, 's e rud a th' ann a tha a' còrdadh rithe agus tha i ag iarraidh gun còrd e ris an ath ghinealach. Na rudan a tha i air ionnsachadh à iomadach linn de chlann Thròndairnis agus clann Chille Bhuidhe is clann ann an iomadach sgoil eile cuideachd. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, chì thu sin, gu bheil i caran, tha i a cheart cho measail air an t-seinn 's a tha i fhèin. 'S toil leamsa a bhith ag obair còmhla ri daoine. Bheil fhios agad, a' toirt rudeigin seachad. 'S tha mi a' ciallachadh, nuair a tha mi ag obair còmhla ri clann, tha sin dìreach cho snog. Faicinn clann a' gàire agus a' fàgail clas agus a' cluinntinn clann a' seinn às mo dhèidh-sa. Tha sin a' còrdadh rium gu mòr, ach 's e dìreach, 's e bhith toirt seachad rud agus faighinn rud bho daoine, you know, ag obair còmhla. Agus tha mi cho dèidheil air na h-òrain a th' againn an seo, ann an taobh tuath an eilein. Agus tha mi airson gar toirt seachad gu daoine, you know, chan eil iad math gu leòr ann an leabhar. You know, feumaidh iad a bhith air a sheinn.